kabira icio gicokeria ngatho muno irathurwo mundu witu koguo no matwendete koguo na ithu tutie kumathukia hakiri riu ni uria ingiuga ni ati ithuothe tugu support Kindiki na nie nderi andu nie ndaumire na ku ndio tuokire na baba tondu nyumba ya baba ri gwetagwo tu nyumba ya baba ina makao mengi ithuĩ tuokire na baba tugĩũka broad based ithuĩ baba oka kwĩ William Ruto nie ndokire nake nie ndirĩ kahĩĩ karĩa gatigagwo na mami wao nie ndanyitire baba guoko ngĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ kũu twagĩthiĩ tũkĩnyitana koguo nie ngĩaria ndĩraria ta mũndũ ũraria supporter wa thirikari ya William Samoei Ruto tondũ nĩkuo broad based nĩguo yoigire na njĩre ma Ngai andũ aitũ tondũ niĩ njũĩ andũ aitũ nĩ moraga niĩ ndamerire ũhoro wa Gachagua tene makĩoya ndĩrahũra mũndũ witũ hĩndĩ ndambĩrĩirie kwaria ũhoro wa shares niĩ nĩndaragia ndeto icio ndĩ wika ndĩrakinya ndĩramera gĩkĩ ũrĩa ndĩrona gĩkĩ nĩ kĩribire gĩtirakĩribire ira rĩu he kaũndũ kangĩ ndĩrona andũ gũkũ gwitũ marahenio na niĩ ngwaria ma na mũtikanyende mũngĩenda kwa kũnyenda no mũthi mwandĩke handũ andũ marahenio makerwo atĩ nĩ ũndũ ũguo gwathiĩ rĩ William Ruto ndagathurwo macio nĩ maheni reke ndĩmwĩre Ruto already anyitanĩte na baba ĩyo nĩyo mirengo ĩrĩ ĩrĩa mĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya baba arĩ na kura milioni 7 Ruto arĩ na milioni 7 citukanĩre milioni 14 ona andũ amwe nĩ makĩaga kũnyita biũ nĩ mekũiguithio andũ milioni 3 makĩehere milioni 10 irario ũndũ ũmwe milioni 10 ingĩario ũndũ ũmwe andũ aitũ rĩ mundu ũyũ arathurwo na 70% na niĩ ndikũmũkania ndĩmwĩre atĩ tondũ Gachagua nĩ athiĩ William nĩ akahotwo William akanyita over 70% na namuna mũthi mwandĩke handũ tondũ mũndũ ũcio anyitanĩte nake arĩ na milioni 7 nake na 7 icio nĩ 14 ona kĩherie 4 milioni 10 ũraigua mũndũ athiĩ milioni 10 akĩrigwo agathurwo koguo tutige gũtire tũkĩhe hinya watu tunyitane nake tuwe sehemu yetu na niĩ hau nĩho gũkorwo niĩ ndingĩkorwo kũndũ kũragwa ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwana ndĩ kwa baba tũtiatiganire na 0 something itakehĩtĩtie niĩ ngĩonaga akĩrĩ kuoyaga rĩu hana nĩ nyonete ũyũ nowe ũroya ithuĩ tiũkorwo twĩna gũkũ barabara mĩaka ĩno 3 na ĩngĩ 5 na ndamwĩra mũnjũrie mũno ndĩmwĩkĩre mathabu akanyita over 70% tondũ kũrĩ andũ meciragia atĩ Kenya nĩ Mount Kenya na ndĩraria ũru no niĩ nĩ thiĩte Western niĩ nĩ thiĩte Nyanza niĩ nĩ thiĩte North Eastern niĩ nĩ thiĩte Coast niĩ nĩ thiĩte gũkũ kũngĩ guothe na William Ruto is very strong there handũ harĩa harehe thĩna hanini na ndĩmwĩre nĩ haha ikamba-inĩ nĩ ũndũ wa Kalonzo niĩ ndaria ma na gũkũ tondũ Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũthoga nini no ona wĩkĩte ũguo ndakwĩra ũhoro wa ma ũngĩcioya ciothe igoka more than 70% koguo nĩ ũrĩa ingiuga nĩtwagĩa na kahinda ga kũhingũra ukurasa mpya ta Central Kenya kana na Kenya in general na nĩwona ona MPs arĩa othe mararega aingĩ mathire maikĩria Kindiki andũ makoragwo na ciaca cia mũthenya ũmwe na ciaca ti mbara nĩkĩo tũratũma njuge ona Gachagua tũtikoe rĩu iba kĩmĩtĩ twanjie kũmwananga mũndũ wĩthĩ ndahũragwo tutigane nake na wanyita arĩa maramũhũraga amwe nĩwona maikĩirie Kindiki rĩu gaka nĩ kahinda twaheo nĩ Ngai ga kwanjia maũndũ ma Kenya mpya nĩronire Kenya yothe nĩrambĩrĩirie ukurasa mpya rĩrĩa Raila arakĩrire Mount Kenya nayo nĩyanjia ukurasa mpya rĩu ĩno hĩndĩ broad based government ĩrathondekwo na ndakwĩra twararemwo nĩ kũingĩrĩra thirikari haha andũ aitũ tuhenio nĩ mũndũ atĩ tondũ Gachagua nĩ athiĩ twanjie kũhũra thirikari ithuĩ tũkonagĩra thirikari biũ sasa na njokere rĩngĩ Mount Kenya ndĩtũkoragwo na mwana ũmwe wa mũmwe Kindiki nĩ mwana witũ Kindiki nĩ professor ena experience ya kũigana na Kindiki nĩ mpatanishi koguo ni my position ni atĩ niĩ ũcio nĩwe ndĩ nake niĩ nĩ tũgũthiũrũrũka na nĩwe ndĩranyita guoko kamanitania hamwe na William Ruto tondũ no nginya tũkinye handũ tũtige ngũĩ na nĩgetha maũndũ marĩa matigarĩte gwĩkwo mĩaka ĩno 3 akũhe maũndũ tũraigua Mount Kenya matiĩkĩtwo wega tondũ nĩ gwagĩcenjio rĩ
tukare na Kindiki tumwire haha ne hataragithie wega haha ne haraturakaria tukare na president na tukare na leaders yothe nigi request Kindiki eke mushamanio wa all the leaders ibe tugoka yutina problem ara marahurana tari ni no gwire ni ndathite Karen office ya deputy president ide ya Ruto wa deputy president kuma uri twahingireirio atutire shareholders riu ni ngucoka kuo riu horo wa shareholder ni wathira Mitego ni ategurwo riu na ndimwire Gachagua akohetwo mitego tunini uratigitie utigakogoeka muigire Kindiki uthio utegure yeye mutire ndambara riu wira tungikwira iyo tie na bara nawe no kamitego turia turakoretwo tutananyitia tigakauka mwekara kunyitire tafadhali uti na bara nawe uthio utegure na ndugakegerio na hanini gwikirira Kindiki mutego hau no gwani mitego iro rategetwe thio utegure yo ona kondu kota kuga sorry akoya nduraigite uraigite kau kanyamu koru ka Urogi uthie weherie wega ithuĩ turenda Kindiki akorwo na nyumba ĩtarĩ na mitego Asante dice. Asante. Nimeambiwa nimesahau watu wa Methodist. Na unajua watu wa Methodist pia ni watu wa maana. Na DJ sasa hiyo nataka unipe na Methodist ile kitabu yao wimbo namba 80. Watu wa Methodist wimbo namba 80. DJ tafadhali. Ile ya Methodist tafadhali. Yes, na tafadhali Savas please tukiendelea hivyo. Kuna wangwana hapa naona wamemaliza, wanaweza ondolewa hiyo masani kidogo. Tukiendelea pole. Yes. Na po tunakwenda marathon. Kioko tuko hapo tafadhali. Yes. Na pia nimeona Wakorino. Tuko na anti pale pia. Yes, Methodist twende. Nipe namba 80. Hiyo ni 72. What a Methodist. BPM baba. What a Methodist. Jesu monokia. Wewe. Aha, kendarega kenga. Wawe. Asante DJ. Asante. Hiyo bando tunaendelea na maneno. Sitaki watu wambeweke tukua kwa sherehe kwa sababu hii sherehe ni special one. Ukiona Masha hapa na watu wake wa maana, the special one. That way tunataka watu wakikula pole tunajibamba. Na kwa sababu DJ pia tuko na Wakorino. Ndio yule anko pale pia yeye tunamtambua. Najua Wakorino huwa anaruka before igonge. Wapende DJ yao tafadhali. BPM DJ. Wakorino. Haya DC. Unajua MC wewe si wa kiroho. Wewe ni mtu wa rumba. Na brother. Yes. DJ. Ako kumbe umebadilika umekuja pandi. Niweke hata mimi yangu. DJ huyu mpe yake. Huyu ni wa rumba. Ababu na abunda bwire. Anytime mkienda mahali kwa mkahawa
upate inaimba rumba usiingie sana ni ngine moja. Kale tangi we mugao la. So agomita wera ni gomitizo. We tuweke so memba ya nini? Tuweke akikale hata sisi, si ndio? Na pia Wakikuyu bando tulikuwa tunakuja hapo. Tulikuwa tunakuja kweli? Tunakuja. Nimekasirika dada. Sikiza ile ya kale iko. Yes. Unaona ule jamaa mwenyangu pale? Yes. Huyo muuzi huyo? Huyo ako na kitenge? Huyo ni huyo mheshimiwa huyo. Yes. Ni aje? Huyo. Thank you mheshimiwa. Anaitwa Ngotie. Ngotie. Ama sema nikwambie jina. Nataka useme. Yes, niambie. Sema Julius Ngotie. Kiarit. DJ tafadhali nipe ya kale kidogo. DJ. Yes. Wana dance aje hiyo? Mimi utuonyeshe. Sikuna. Wageni tafadhali karibuni sana. Welcome. Kidogo DJ. Asante, tunawasubiri tena Saidi. Karibuni. Kuna vyakula chochote kenye unahitaji basi ukilo pale. Mama yangu we. Yo, what's up bro? How you doing man? You cool? Good to see you, you know what I'm saying? Yo ni jamaa America. Yo. Ako bailago mrejo, bailago kabisa, kagisoma kabisa. Yani tunasema sisi tukiwa hapa tunafuraha tena tili. Love is a beautiful thing and you know that. He who fights bad fights a good thing. When you're thinking again, the man is happy. La penga la ready to do what's that. I go bye going go baby. Oh baby, oh. Você me Twitter. What are you doing? Where DJ Dan? You wanna dance hivi? Utende namna hiyo. Mpoa wangu. Isi post. Wewe cheki. Kwenda hapa hivi kidogo. Wewe kuja hapa unanitupa. Acha wewe, enda na wako. Aya DJ. After hapa then wale wanauliza program vile tunafanya. Tukimaliza kukula, the next thing itakuwa sasa kuintroduce Masha na bridal team yake. So warembo nataka mkule haraka tuingie pale tukuje na style hapa nyumbani sasa, then ndio tumlete mrembo kwa nyumba. Sitaki akae huko sana. Ndio pia yeye aletwe na timu yake mbogi yake wakuje hapa. Masha vile nimeona huko kwa nyumba sijui. Wanasema atambue kama ni yeye ama si yeye. Yes. Na unajua ukimiss omothe. So masharia na wamefunika mtu. So ujipange na mbogi yako. Ukifanya maneno tukimaliza tukae tupatie mchungaji dakika zake 5 then tuingie kwa speech. Sawa? Odore magoro ma. Then after hapo magoro ya mtumio wako. Kama ananunuanga spray leo ndio atajua. Mwadhani. Kama unanunuanga hii ya 100 kitakuramba. Jose. Jo wasichana hapa nyumbani wote imeweka tu ile 500. Ule jamaa ule Jose huyo wa cameraman. Alimiss bibi yake. Keke. Alisema alienda mara 5. Na unajua watu sasa alimisa aje, unajua watu wafupi wanatafutanga hii mrefu. Sasa walikuwa warefu wote karibu 5. Pole papa. Alichagua ya watu 3. Na fine bado analipa. Haya, na Mashadi na yeye amesema akimiss in case yangukie si yeye afungue anabeba tu. Na inakuparika huko. Wewe kama huyu mtu iko na ule mwingine atafuata. Tunaenda na yote. Joli ongeza kaende enda na mbii. So tumesema aje DJ? Tumesema after hapa warembo mkimaliza mnambogi ya Masharia tunakwenda pale. Kuna ile kawimbo warembo wamesema sijui inasemanga aje. Usege. Hiyo tunaingia na hiyo. Hebu tuimbe. Sasa asaijeruke usegeru. Tunaingia na hiyo wanaume pamoja na warembo wetu, fimbo zikiwa njuu pole, then tulete mrembo tufanye hiyo maneno. Tukimaliza hapo tutampatia anko
ongea kitu moja, then after hapo mchungaji dakika 5, then tuingie kwa nyumba kunegotiate hiyo maneno. But before wengi huko tutakuwa tumeongea. Sawa sawa? Nataka tumalize kila kitu hapa, tuongee, then wase wabaki wafanye maneno yao. Nice. So in the next 1 hour 30 minutes, I assure you kila kitu itakuwa chonjo. Alafu tuko na the youngest MC. Wow. In Eastern Central Africa, anaitwa MC Felches. Wherever you are. Siku hizi amekuwa mkubwa. Kuna ndio huyo. Karibu. The youngest. Kuja. The youngest MC. Last year nilipatiwa zawadi, nilikuwa the youngest MC in Kenya. So sasa huyu ni mtoto. Huyu alikuwa na Gen Z. He was yeah. Hiyo ni Gen Z. Alpha, hii ni Alpha. Karibu. Salimia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani arogosho. God is good. Na upande huu hebu nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Are you happy?